Lamsugo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang tongo norok bai baksa Orupa. Tabuksa jorani nangkukmani Kokborok koktwmarok wngkha. Sirisitini simi Tiprasa bosong wathop kaiwi hayung nokbar twibar mwtai rwi phaima haikheno tini chasalo Bubagra Pradyut Kishore Manikyani mungwi twima mwtai rwjakha. Tiprasarok wngkha ha mangno khulumnai bosong. Hapung hatai, twima twisa, lambra wathop, joto ha mangno khulumwi diyaiwi phainai Tiprasa bosong. Ha mang bai halok belai kheno motom Tiprasa dophani. Nuk hoira jorani simi Tripurao jephuruni simi Bubagra bosongni ha pusimung yakhotom rakha khaka aphuruni simino sirisitini raida kerong rakhogwi twi khulumma mwtai rwjagwi phaikha. Agio khe hao je Bubagra tongo, bini mungwi mwtai rwjago, tabuk hwnkhe tabuk tongnai Bubagra Pradyut Kishore Manikyani mungwi twima mwtai rwjagwi tongo. Thangnai salo sanja jorao hwnkhe nuyungmani nokhulao twima mwtai chengwi rwjakha. Achukthaiyungni seng kariwi tubujakha. Tini phungo hwnkhe Saidra twimao a sengno twlangwi Saidra twimao twima khulumma mwtai rwjakha. Bisi brumno Phalgun talo twima khulumma mwtai rwjago. Agi khe Bubagrani ha pusimung bai tabuk hwnkhe hapangni bwkhak twi twima khulumma mwtai rwjago Saidra twimao. O twima mwtai rwthanio ochai okra wngkha Kharchini Chontai, logi tongo tei galemrok. Takhumtwi, pharuk tei pun tharwi mwtai rwjago. Saidra twimao yakhwrai bowi mwtai rwjakmani belai kheno naithok mangpili nukjagwi phaikha. Wathop bai haino naithothok mangpili, wathop baino yakhwrai, wathop baino haya tangjak. Tripura ha jephuru Bharat ha bai merger wngkha, aphuru kok biti chomao khurjajak tongo, sajak tongo, bisi brumno twima khulumma mwtai Saidrao ma rwnai. A sajak rwksawino bisi brumno Saidrao twima khulumma mwtai rwjago hapangni bwkhaktwi. Khursatai kwlaio, twima khulumao Tiprasarokni joto mwtairokno muitu khurjago, ringwi diyaijago tei takhumtwi, pharuk, pun tharjago. Tiprasarokni mwtai, mailuma, burasa, hapung, hatai, twima, twisa, lampra, wathop, sukundrai, mukundrai, akata, bikata, swkal, mwtai, atai, maluma, khuluma, thumnairok, bonirok tei joto tong kwrwi Tiprasarokni mwtaino diyaijago. Tei kisa jotoni slai nangkukmani raida wngkha kwrwng 12 twimani ha, twimani twi tubuwi Saidra twimao kwrwngsao khlaikhe khlaiwi mwtai rwjago. Sirisitini simi o raida kerongno tabuk kwtal jorani Tiprasa dophani bororok sinai kwrwi, nuknai kwrwi. Tiprasa dophani hukumu mukumu bwswk kwchwng, bwswk kuwar abo sana sabaiya. Belai kheno hukumu rwksajak naithok mangpili nukjagwi phaikha Bubagra khor bai belai kheno sak sendrajak Saidra twimao. Nainaidi chini mangpilio. Oro yakhwrai swnamwi o je sakao kuchuk karimani o gairing oro twma mwtai rwjak? Abo no terem tano, terem mwtai. Terem tano. Bo bidi hai thalik buphang phangbrwi kairimani amo khe? Abo khai, abo haya gurimani. O jaga koita mwtaino mwtai rwkha norok? O to kwbangma nukha. 18ta mwtai rwkha. 18ta. Jotono wathop lakhai nadi. Paikha taikha. Nini sinimung kisa? Ani sinimung. Nini bumung? Ani bumung Durga Manik. Kami boro? Para khai, o, Burakha. Burakha. Oro de galem tongo, maram tongo, baiphang tongo, yak tongo, sobai tongo. Mwtai thani norok koijon o jaga tini norokni dol phaijak? Ama to kwbangma phaijak. 14 jon phaijak, aro bebak. O jaga bukung bukung kolok masa bo tamo phaijak? Abo to bamsa abo, o agi, agi phuru ni. Sijak, bo nai ma khata. Acha, norok khe mukhusto maya da? Ma phano chini borok bo. Senior je tai dosa agi je oro je sokal je. Hwnkhe o jaga nong dolni masa to ulta pulta mwtai rijak hinwi saka abo bahai. Ulta pulta ya mani hai chini tongo. Bongni agi kahai. Tok tal khe tok twi ma. Bisa tok twi, bisa pun. Asol tok tai kiri. O, Maharaj, o busu busu obo tamo hada? Ha, ha. Hada. Biyang biyang ni ha man ha? Abo tongo, Bormani, Saidra, Bagdo. Oh. Koita jagani? Ha? Koita jagani ha abo? 12ta jaga. Oh, acha. Nodini mang abo? Okay. Hambai. ও আচ্ছা, আচ্ছা। এই সরকারি সব গ্রহণ করে। হ্যাঁ। কিসের জন্য এই পূজাটা? এটা মঙ্গলবাসীর, বিশ্ববাসীর মঙ্গল, বা পৃথিবীবাসীর মঙ্গলের জন্য গঙ্গা পূজা করা হয় বিশ্বাষ্টমীর দিন। মাঘ মাসে অথবা ফাল্গুন মাসে বিষ্ণাষ্টমীর দিন এই পুজোটা করা হয়। আপনার পরিচয়টা? আমি প্রধান পুরোহিত দুর্গা বাড়ি, জয়ন্ত ভট্টাচার্য। Phainai Lok Sabha chongmarino bwskango tonwi Chasalo hangkorni Police Super Bhanupad Chakraborty khobwi bwkhakse SDPO, BSF, TSR ni machangma bai koklam panda songchajakha. Bwskang 2024 Lok Sabha chongmani bwskango tonwi hapangni joto naikolmungno paithak tiyar khlaijakmano cherwi nainani bagwi thangwi soika IGP Soumitra Dhar. Phasalo salchibai hangkorni Sodor Dharmanagaro thangwi soika. Chasalo hangkor Police Super Bhanupad Chakraborty manjakmani bisingtwi juda juda bwkhakstini SDPO, haste police, BSF, TSR jawanrokno twi kaisa nangkukmani koksabo achuklaikha. Abono kwrwibo kwrwng kwrwng thanao thangwi naikha tei naka poyano check khlaimani eba rutukmung khlaiphuru bobo hai khlaijak tong aborokbo cherwi naikha. Aswk abono karwibo bwskangni Lok Sabha chongmaribo naimwthangrok bobo hai khe control khlainai abono twibo kok salaikha. আসলে এই আমাদের IG law and order sir, উনি গতকালকে এসেছেন একটু ত্রিপুরাতে। তো আজকে এখানে যে মিটিং হচ্ছে সেটা হলো CRPF, BSF, state police, TSR সবাইকে নিয়ে ইলেকশনটা যেন, পার্লামেন্টারি ইলেকশন 2024, এটাকে কি করে শান্তিপূর্ণভাবে সম্পন্ন করা যায়, এটার জন্য এখানে ডিস্ট্রিক্টের তরফ থেকে কি কি প্রিপারেশন নেওয়া হয়েছে, আর কি কি নিতে হবে, এইসব ব্যাপারে উনি এখানে আমাদেরকে আলোচনা করছেন, গাইডলাইন দিচ্ছেন এবং উনি ফিল্ডও ভিজিট করবেন। যে পোলিং বুথগুলি যেগুলি আছে, থানাগুলিতেও যাবেন উনি, এখানে গিয়ে সবার সঙ্গে কথাবার্তা বলবেন। এখানে এসডিপিওরাও সবাই এসেছেন। এটাই মূলত ওনার উদ্দেশ্য। স্যার, ইলেকশনকে সামনে রেখে কি কি ফোর্স মোতায়েন থাকবে? ফোর্স তো বাইরের থেকে আসবে, এখন পর্যন্ত আমরা জানি না কি ধরনের ফোর্স আসবে, তবে সিএপিএফ তো আসবে। CAPF include CRPF, BSF, CISF সবই আসবে। তো এখন পর্যন্ত আমরা পাইনি, বিভিন্নভাবে ফোর্স এখানে ডিপ্লয়মেন্ট হবে। ভোটের মুখে মেশা, জনগণের সঙ্গে ভালো সম্পর্ক রাখা। এই Malkhungni tyre khokjakha hwnwi kok silchajakma yagulo haino hai tyre thepajak nukphikha. Mongyakami PS ni bwkhak swngmung tisalaikha amchaini lukurok. Khoroknwi dakatno kharnani bagwi sebrikha Mungiakami PS. Obo haino kok silchajak tubukha Mungiakami amchaini lukurok. Patimungo saimankha thangnai horni damchisa tama jorao kaisa patimung patimani Mungiakami PS bai khopjak kwcham nokhlao. Patimung wngkha phekjaknai manwi romphuruni kwbangma malkhung Mungiakami thanao eba PS o. O malkhungni tyre thainwi rairese twi khologwi tlango hinwi amchaini lukurok Mungiakami PS ni OC Gautam Debbarmano sahormani yagulo police rokbo phaiwi nukphaikha kubui kubuino tyre khulokjak malkhungni. Amchaini lukurokbo sakha raida chayatwi tyre khulogwi tlangnai khoroknwi borokni mung saimanwi Jiten Debbarma tei Suraj Debbarmano police ni bwskango tubumani. Phiyaba tabuk hinkhe belai mwnwi kothok hai kwlaikha lukurok, aswk khai OC Gautam Debbarmano chubai tongwibo soi soi yapri naharya OC Gautam Debbarma. Tei tini phung aikheno thangnai horo tyre kwmawi thangmani nukha tyre thepajak malkhungo. Miya horo moto ta tyre kwmajak norokni bwskango khai. Bwtwi bwtwi khai de, bwtwi khai gana phainai ba. Tam tam bwtwi kahini ka sakari moto ha. Police da thepa pai na sikor da thepa pai. Abole police le saimaya jodi kheba sikor thepai kana. Horo chwngbo ngo thangjak bwla, kitono thang tongjak. O gotnoma pore khe chwng kitono thangkha. Khongnai sab sab jingkamo? Suraj bai Jiten. Suraj bai Jiten na? Hingkha khai thana phaikina bole miya police? Police khe phaiya ko je chwng tongsa khe phaiya ko. Phaiya ko na? Phaiya. Phaiya na? Hingkha khai police. Oro se phaiya ba chwng. Miya mane patimungni yagulo 1-1.5 ghonta ni yagulo police phaio. Phai bole swi tlang baikha. Tyre khokjakmano twi. Mane abo chasa saya tam de manwi rok kwma kha kai bodnam hanai bole alka. Manwi khogwi tlang kha. Public sakiri kha police no, police arrest bo khaiya. Tyre thepajak twi thaka gari o abo tam sana muchung kisa sagari. Amno na abo wngma se kok ya ta. Kwmai thangwi je taisa thepajak nang na hai kajai borok no thepa na tai sab thepa paina ba. Abo ke police de thepa paina sikor thepa kana tabo hai ma sundra. Saimaliya. Je tyre tlangnai, tyre je gwnang bono thepa pai kota. Malkhung miya sarigo tyre thepa kwma laimani. Tyre thepajak twi thaka biyani bo hawan da uri phika saimaliya. Abo bo hai khe wngkha. Abo tamni sanani. Abo ki sikok da? To complain choliya khwnwi uphuru to joto media soho kiba joto lukurok soho no nukjak kwrwikha. Or pore taisa thebejak twi ta khe thebejak twi nukha ta. Emne o kwrwikha phuru police pha phaikha oro? Police moda tongwi se phaikha ta. Mane onek lemani pore phaikha? Lemani pore. Police thangkhe thebajak twi thangana? Hai bole. Kanchanbonga Express o haino hai 9,56,000 rang mari khobwi khoroknwi chwla tei bwrwino romkha Agartala Rail Police. Burung burung rang yak tun khlaijagwi tongo. Haino hai malkhung kolok Kanchanbonga Express o rang bag thaisa manjakha. Romjakha Maharashtra ni chwla khoroksa tei bwrwi khoroksano romkha Agartala Rail Police. Sawi mankha borokni yago 9,56,000 rang cash romkha police. Yagulo borokno income tax ni yago yapharwi rwnai hwnwi sakha police. আচ্ছা, আজকে কাঞ্চনজঙ্ঘা এক্সপ্রেস 8:15টায় আগরতলা থেকে ছাড়ার উদ্দেশ্যে শিয়ালদহ উদ্দেশ্যে আমরা আগরতলা জিআরপি এবং আগরতলা আরপিএফ পোস্টের অফিসাররা আমাদের বড়বাবুর নেতৃত্বে আমরা ওইখানে আগরতলা স্টেশনে চেকিংয়ের সময় মহারাষ্ট্রের তিনজন লোককে আটক করেছি। তো তিনজনে, তাদের নাম হচ্ছে সুদের ওয়াংমোর, কৃষ্ণা ওয়াংমোর এবং সীমা সিন্দে। তাদের মধ্যে আমরা যখন, তাদের সন্দেহজনকভাবে আমরা যখন তাদেরকে চেক করলাম, তখন তাদের কাছে আমরা 9,56,000 টাকা পেয়েছি cash, cash Indian rupees. তো এই টাকাগুলো আমরা সিজ করেছি, আমরা তাদেরকেও আটক করেছি। আর পরবর্তীতে আমরা তাদেরকে মোটামুটি আমাদের আইনি যে ফর্মালিটি আছে সেগুলো করে আমরা ইনকাম ট্যাক্সের হাতে তাদেরকে সুপর্দ করব। তো আজকে কি তাদেরকে আবার কোর্টে তোলা হবে, না আপনারা? না, আমরা ইনকাম ট্যাক্সের হাতে দিয়ে দেবো। আর এমনিতে আমরা একটা ইনকোয়ারিও শুরু করেছি। কোথায় যাওয়ার জন্য তারা, মানে, ট্রেন? ওরা বিশেষত 3 দিন আগে বলেছে এখানে ওই বাই ট্রেনই মহারাষ্ট্র থেকে আগরতলা এসেছে। আর আজ কাঞ্চনজঙ্ঘা হয়ে কাঞ্চনজঙ্ঘা শিয়ালদা পর্যন্ত যাচ্ছে, শিয়ালদা থেকে তারপরে ওরা দিল্লি, ইয়ে, মহারাষ্ট্রের উদ্দেশ্যে পাড়ি দিতে। এখন পর্যন্ত এতটুকুই পাওয়া। আর যদি বিশেষ কোনো ইনফরমেশন আমরা পাই, তাহলে আপনাদেরকে পরে আবার জানিয়ে দেবো। Huijak koktwmani bisingtwi Sunamura thanani OC Jayanta Kumar Dey ni chaitokmung bai 573 yaba tablet khobwi kephekmani baniya khlainai Raju Nomono romkha police. Haino hai Sunamura thanani naimwtharo kephek manwi romthani kaham bwthai mankha. Patimungwi saimankha Sunamura thanani kwtal OC Jayanta Kumar Dey phaimani yagulono huijak koktwmani bisingtwi kephek manwi baniya khlainai Raju Nomono TR01BX0411 Bolero malkhungni bono romkha. Saimankha Bolero malkhungo kaibara 73 yaba tablet bo mankha. Kephek manwi baniya khlainai Raju Nomoni sakao kaisa NDPS mamla bo khlaikha hinwi sakha Sunamura thanani OC Jayanta Kumar Dey tei bono Dorbarnogo tini tisajaknai. তারিখ আমরা একটা সিক্রেট ইনফরমেশনের ভিত্তিতে আমরা সোনামুড়া মোটর স্ট্যান্ডের কাছাকাছি একটা জায়গাতে রেড করেছিলাম এবং ওখানে সাত্তার মিয়া বলে একজনের দোকান আছে, গ্রোসারি শপ, ওই দোকানে আমরা রেড করে এসকাফ কফ সিরাপ পেয়েছিলাম। সেই সঙ্গে আমরা একটা কেস রেজিস্টার করি এবং ওকে কোর্টে ফরওয়ার্ড করি এবং সে এখন 3 দিনের রিমান্ডে আছে। ভিত্তিতে আমরা, আমাদের যে খবর ছিল যে একটা গাড়ি TR01BX0411 Bolero গাড়ি, এটা দিয়ে কিছু নেশার জিনিসপত্র ওরা পাচার করে। সেই অনুযায়ী আমরা ওই সোনামুড়া খেলার মাঠের ওখানে অ্যাম্বুশ করি, সেই গাড়িটাকে আটক করি। তো গাড়ির চালক, মানে যে ছিল, সে রাজু নম, তো ওকে সার্চ করে ওর কাছ থেকে 573 ইয়াবা ট্যাবলেট আমরা রিকভারি করি এবং আমরা একটা এনডিপিএস একটি কেস রেজিস্ট্রেশন করি। কালকে ওকে কোর্টে ফরওয়ার্ড করা হবে এবং ওর সঙ্গে কারা কারা যুক্ত এ ব্যাপারে তদন্তের স্বার্থে আমরা এখন কিছু বলছি না, পরে ইন্টারোগেশনে আমরা সেগুলো ব্যাপারগুলো দেখব। Lahar patimungo kwlaiwi langma arikha khoroksa auto malkhung mothonai, patikha Bubagra khorni Mochomni amchaio. Chasal phungo lahar patimungo kwlai khoroksa auto sonai thwikha. Patimung Bubagrakhor agulni Salka thana Morjomoni amchaio, mung Samal Rai. Saimankha asalni aichukni dam tham tamwi sodi thamchi tama jorao GB hatini wngwi Jogendra Nagar rail station bwkhak thangwi tongmani. A joraono Morjomoni traffic point amchaio malkhung khungsa bai dadak sidak thujai laikha tei patimung thaiono bini langma sajokha. Yagulo bono khochawi phungono GB sakhamnogo twlanglaimani GB hati stand ni kubuni auto sonairok. Phiyaba phungo mang kwthwi jora lai thangmani yagulo phano eba phungni dam chini lai thangphano postmortem khlaijakya wngma bai jolima nukjakha auto sonairokni bisingo. Paithago Salka thanani naimatharok phaimani yagulo postmortem khlaiwi nukhungni borokni yago yapharwi rohorjakha mang kwthwi. ঘটনাটা আমি আজকে 5-6 দিন ধরে বিছনাত, আমার নিজের শারীরিক অসুস্থতার কারণে। তো হঠাৎ করে আমার কাছে একটা ফোন যায়, আমাদের স্ট্যান্ডের গাড়ি স্ট্যান্ডের থেকে প্যাসেঞ্জার নিয়ে যমুনানগর স্টেশন দিকে যাচ্ছে। তখন যে ড্রাইভারটা নাকি স্পটেই ওনার প্রাণহানি হয়। তখন আমি সঙ্গে সঙ্গে, তো সকালবেলা তো আর কারো কোনো ফোন খোলা থাকে না, যারা আমার ফোন করেছে বললাম, "স্পটে যান, এলাকাতে খবর দিন, থানাতে যান, কী অবস্থা আমাকে জানান।" আমিও অসুস্থ, তারা জানে। আমাদের সিন্ডিকেটের যিনি আছেন শাখার, যিনি শাখার দায়িত্বে নাগরজলার বিকাশ সোম, ওনাকে ফোন করা হয়, ওনার বাড়িতে লোক পাঠানো হয়, যারা আছে নেতৃত্ব, ওনাদেরকে সকল খবর করা হয়। আমাদের শ্রমিকরা ছুটে ছুটে গেছে, মারা গেছে, এবং এখানে আনা হলো, এখান থেকে মর্গে বডি ঢুকিয়ে বাড়িতে গেছে। ওখানে আমি আস্তে আস্তে, আমার তো আর এমনিতেই শারীরিক, নিজেরই শরীর অসুস্থ, তার উপরে তো একটা মর্মান্তিক অত মানে বেদনাদায়ক যে একটা ঘটনা, সেটাকে শুনে আমি তো আর বেশি কথা বলতে পারছি না। সবাইকে ফোনে ফোনে মেসেজ দিচ্ছি যে, "আপনি আসবেন না আসবেন?" ঠিক আছে, কেউ কোথাও সিঁড়িতে আসলাম, এসে দেখি সব ছেলেরা গাড়ি গাড়ি বন্ধ করে বসে আছে। তো আমাদের সাংগঠনিক মতো যে যা কর্মসূচি, বাড়ির লোকজনকে থানাতে পাঠালাম, এখানে আসলাম, ফ্লেক্স প্রিন্টিং করার জন্য দিলাম, আমরা যা যা করার করছি। এসে সকাল 3টা 15-20তে হবে সম্ভবত ঘটনাটা হয়েছে। এখন বেলা কটা বাজে চিন্তা করুন আপনারা। পুলিশ বাবুদের কোনো হেলদোল নেই। এখন অবধি কয়টা বাজে? প্রায় 12:30টা বাজতে চলেছে। এখন অবধি পিএম হওয়ার কোনো হেলদোল নেই। এতে কি মনে হয়, কার গাফিলতি? কি মনে হয়? এবং আধা ঘন্টা, পৌনে 1 ঘন্টা হয়েছে আমরা আসার কারণে, তাও বাড়ির যখন লোকজন নিয়ে, পুলিশ নিয়ে ওরা পিএম এর জন্য তৎপরতা হয়েছে। আমাদের কথা শুনে মর্গের এইচওডি বাবু যিনি আছেন, রঞ্জিত দাস মহোদয়, ওনাকে আন্তরিক শ্রদ্ধা আমি অভিনন্দন জানাই সকল শ্রমিকদের পক্ষ থেকে। উনি নিজে এসে খুদ এখানে দাঁড়িয়ে এখানের ওসি সাহেবকে ফোন করেছেন, উনি নাকি অসুস্থতায় আছেন আইএলএসে, যিনি ওনার চার্জে আছেন কিম সাম চাকমা, ওনাকে আবার ফোন করে বলেছেন তাড়াতাড়ি দেখার জন্য। সকাল 4টার থেকে আমার শ্রমিকরা এখনও না খেয়ে এই জায়গায় এতে দাঁড়িয়ে আছে, অন্তত 400-500 শ্রমিক। সেই জায়গাতে আমাদেরকে কোনো সহানুভূতি দেখাচ্ছেন না। তাই আমরা ভারতীয় অটো, ওয়েস্ট ত্রিপুরা অটো রিক্সা এবং পশ্চিম ত্রিপুরা জেলার কমিটির পক্ষ থেকে ওনার বডি নিয়ে আমরা কিছুক্ষণের মধ্যেই পূর্ব থানায় যাব এবং আমাদেরকে যতক্ষণ আমরা সদুত্তর না পাবো, আমরা শ্রমিকরা রাস্তা থেকে পিছু পা হরবো না। দুর্ঘটনাটা হয়েছিল? দুর্ঘটনা হয়েছে মরচুমনি ট্রাফিক পয়েন্টের সামনে। কিভাবে হয়েছে? কিভাবে হয়েছে আমরা তো স্পটে নেই। তো ওনারা তো বলেছেন যে একটা অটো যদি নো পার্কিংয়ের প্যাসেঞ্জার নামার জন্য বা কিছু নামার জন্য ফাইন চলে আসে, তাহলে অটোর মোবাইলে দেখা যায় যে 40,000, 50,000 ফাইন চলে আসে আমাদের বাড়িতে। এবং অটো ড্রাইভার যদি একটা কোনো ভুল করে, চারবার পাঁচবার ওর বাড়িতে পুলিশ চলে যায়। আর একটা শ্রমিক দুনিয়া থেকে চলে গেছে, এখন পর্যন্ত তাকে নিয়ে আমরা কোনো ইনভেস্টিগেশন পাচ্ছি না। তাহলে কি অটো ড্রাইভাররা কি মানুষ না? নামটা কি ওনার? ওনার নাম হলো বিশ্বজিৎ সাহা। বয়সটা কত? বয়সটা আনুমানিক, বয়সটা কত হইব? শ্যামল রায়। Tabuk jorani kokborok koktwma amswk jorano. Kubuni nangkukmani koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi Swrangchati.